Roncar es una señal, pero no siempre el problema es solo apnea. El mal dormir puede venir de respiración, del cerebro, del ritmo de sueño o de varias cosas a la vez. La polisomnografía registra variables neurológicas y respiratorias para evaluar calidad y cantidad de sueño e identificar trastornos. Se usa cuando se sospechan alteraciones respiratorias como ronquidos y apnea. Mide saturación de oxígeno durante la noche y puede orientar como evaluación inicial. Se realiza como seguimiento y ayuda a diagnosticar narcolepsia e hipersomnia idiopática. Sirve para identificar la presión de tratamiento cuando corresponde. Antes de asumir que es apnea, lo clave es evaluar bien. En Clínica Somno definimos el examen adecuado para tu caso.